Helo, fi ydi Nia a fi ydi Megan. A heddiw rydym ni wedi ddangos i chi sut i ddawnsio. So yn gyntaf, mae coesau ni wedi sgwyd o mas a ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ar y fan ola pan ni'n mynd 1, 2, 3, 4, mae'ch ffreichiau sy'n mynd i'r ochr yn mynd 1, coes touch o fan hyn, no fan. Oh, na, sorry, mae'n mynd dy. Okay? So mae ddim yn mynd nôl yn mynd dy. A wedyn ni'n mynd yr un peth ar ochr arall. Dechrau? 1, 2, 3. So ni'n mynd i wneud e nawr yn y speed y can. So os ni'n wneud hynna. 1, 2, 3. So, fi wedi gwneud ar hynna. Nesaf, ar ôl ni'n mynd ni'n mynd 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, pan ni'n gwneud e gyda'i gilydd, mae'n mynd. So, lan, mewn, mas. Lan, mewn, mas. A ni'n gwneud hynna dwywaith, so. Ar ôl hwn, ni'n mynd 1, a wedyn nôl ar y un cefn, 3, wedyn 1, 2, 3. So, gyda'i gilydd, mae'n mynd. So, mae'n trial hwn, a wedyn hwn. Dim gyda'r penoriaeth, just wneud y speed lan i. Alright, so 1, 2, 3. Okay, so y part nesaf, ni'n mynd yna. So mae'ch dwylo, mas, mewn, lan, a wedyn dar hawdd. Mas, mewn, lan. A ar ôl ni'n gwneud hyn, wedyn ni'n gwneud wedyn ni'n pwyntio, a wedyn pwyntio, a wedyn ni'n mynd lan, lawr. Rydych ni'n gadael darnon yn loc. Ie. So chi'n meddwl loc o eich un o'n hynny. Ie. Mae'n mynd o darn newydd. Ie. 1, 2, 3. Okay. So ti'n mynd o'r darn lan i twy maen nhw lan. Mae'n mynd mas, mewn. Mas, mewn. Mae'n e. Okay. So ti'n mynd o'r darn lan i 1, 2, 3. So, point, na ydyn ni'n mynd. Falle byddwch chi'n gwybod rhain, byddwch chi'n gwybod y whip neu, so whip. Chi'n mynd whip, a wedyn neu, a wedyn ni'n mynd so, a wedyn mynd. Falle byddwch chi'n gwybod y symudid hyn. Chi'n mynd cross, a wedyn lan. Wedyn, ar ôl ni'n gwneud hwn, ni'n mynd, gobeithio byddwch chi'n gwybod hyn, y dab. So mae'n mynd whip, neu, boom, up. Okay? So ti'n mynd o hwn, lan i 1, 2, 3.
boom. Inside trick. Nesaf, rydyn ni'n mynd 1, 2, so chi'n mynd fel chicken dish, ond chi'n mynd a wedyn so wedyn chi'n mynd ha, so chi'n mynd cross, mas, men. So gyda'i gilydd, mae'n mynd cross, so ti'n mynd o fan hyn? Okay, 1, 2, 3. Wedyn, ar ôl ni'n mynd wedyn ni'n mynd kick mewn, mas mewn, wedyn ni'n mynd kick, tap, so tap. Alright, okay. So, falle byddwn ni'n mynd o fan hyn nawr. A wedyn ni wedi gael cyfron. Ready? 1, 2, 3. 1, 2, 1. Oh, ni'n break yn hwyr eto. Ar ôl hwnna, ni'n mynd ar draws, hynna, ar draws, hynna. Nawr, ni wedi gorffen. Boom, tap, boom, ha, boom, ha. Inside trick. Diolch am gwylio y fideo hon. Gobeithio rydych chi wedi dysgu rhywbeth newydd heddi a sut i ddawnsio. Diolch, hwyl fawr. So mae'n mynd, the speed hill.